Rekla si mi da ne voli zimu. Bili bogati. Kemal Malovčić. Težak je Kemal. Kemal je težak, on je bio hođa. Aj probam. U ležećem položaju. Zvao sam te, nisi htjela doći, želeo sam da krenemo tamo, gdje se led od poljupca topi i da ljubav jedno drugom damo. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima sjeća. Ja ti nudim ove snježne noći, ljubav što je na svijetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima sjeća. Ja ti nudim ove snježne noći, ljubav što je na svijetu najveća. Uf, drogi omđa. Rekoh tebi, nisi htjela znati kakve čari ljubav zimi krije, kako srce može da sagori, da ljepotu život za nas krije. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima sjeća. Ja ti nudim ove snježne noći, ljubav što je na svijetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima sjeća. Ja ti nudim ove snježne noći, ljubav što je na svijetu najveća. Uf. Kako se ovo zove, smjena je jedna iz jasna. Zvao sam te, nisi htjela čuti, da zajedno pobjedimo boli. Ako jedna ljubav nije srećna, može srce opet da zavoli. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima sjeća. Ja ti nudim ove snježne noći, ljubav što je na svijetu najveća. Rekla si mi da ne voliš zimu, da na tugu tebe zima sjeća. Ja ti nudim ove snježne noći, ljubav što je na svijetu najveća. Eto, nema više kobijaki. Nešto koje jedno te isto da sam pjevao, ne neki razke, tim izmijenila jednu riječ u strofi, ono, nemam pojma.